Bienvenue dans Histoire et Sérénité. Aujourd'hui, je vais vous conter l'histoire du petit renne qui ne brillait pas. Au cœur du pôle Nord, là où les flocons tombent comme des confettis et où les aurores boréales peignent le ciel de rose et de vert, vivait une joyeuse troupe de rennes. Tous se préparaient avant la grande nuit de Noël, impatients de tirer le traîneau du Père Noël à travers le monde. Mais parmi eux, il y avait un tout petit renne nommé Flocon. Il était gentil, rêveur, mais aussi un peu maladroit. Et surtout, malheureusement, son nez ne brillait pas. Alors que les autres rennes illuminaient la nuit de leur lumière scintillante, lui restait dans l'ombre, triste et silencieux. « Regardez, Flocon, il n'arrive même pas à allumer son museau !» se moquaient parfois les plus grands. Flocon baissait la tête et rentrait dans l'étable, le cœur serré. Il rêvait pourtant de voler, de sentir le vent froid sur son visage et d'entendre les clochettes du traîneau tinter dans le ciel, mais chaque soir, il se sentait un peu seul. Il essayait de s'entraîner sous les étoiles à faire briller son nez. Il courait, battait des sabots et fermait les yeux en espérant qu'une lumière naîtrait au bout de son nez. Malheureusement, rien ne se passait. Toujours ce silence glacé. Un soir, alors qu'il s'apprêtait à rentrer, il entendit une petite voix derrière lui. « Tu t'entraînes encore, Flocon ?» C'était Étoiline, une jeune reine à la robe claire comme la neige. Son nez, lui, brillait d'une douce lumière argentée. Mais au lieu d'être fière, elle semblait triste. « Tu sais, Flocon, moi aussi j'ai eu du mal à trouver ma lumière, » dit-elle en lui souriant timidement. « La mienne brille, mais elle éclaire trop fort. Elle éblouit les autres, alors je préfère ne plus m'en servir. » Flocon la regarda étonné. « Mais ta lumière est magique !» Étoiline lui répondit. « Et toi, Flocon, tu as quelque chose que je n'ai pas, la douceur. Peut-être que ta lumière est différente, mais elle viendra, j'en suis sûre. » Ces mots restèrent gravés dans le cœur du petit renne. Quelques jours plus tard, une tempête terrible s'abattit sur le pôle Nord. Les rafales de vent hurlaient, la neige tourbillonnait, on ne voyait plus rien du tout. Le Père Noël devait partir, mais une bourrasque glaciale éteignit la grande lanterne du traîneau. Les rennes se regardèrent inquiets. Impossible d'avancer dans un tel brouillard. Alors Flocon s'avança d'un pas. « Père Noël, laissez-moi essayer, s'il vous plaît. » Les autres rennes se murmurèrent entre eux. « Encore lui, mais il n'a même pas de lumière. » Mais Étoiline, sans hésiter, se plaça à ses côtés. « Je crois en lui, » dit-elle doucement, « et je volerai à ses côtés. » Le Père Noël hocha la tête avec un grand sourire. « Allons-y, mes petits, ensemble, on va trouver le chemin. » Flocon inspira profondément. Son cœur battait si fort qu'il en oublia le froid. Étoiline posa doucement son museau contre le sien. Et soudain, les deux lumières se mirent à briller ensemble, mélangeant le doré et l'argenté. Une lumière chaude, douce et rassurante jaillit de la nuit. Le traîneau s'élança dans le ciel, guidé par ces deux petites âmes courageuses. La tempête se calma peu à peu. Les nuages se déchirèrent et la neige se mit à tomber lentement comme une pluie de plumes. Flocon et Étoiline volaient côte à côte, le vent dans les oreilles et le cœur léger. Arrivé à la première maison, le Père Noël se pencha. « Flocon, Étoiline, venez avec moi. » Les deux jeunes reines fières observaient le Père Noël glisser dans la cheminée, déposant les cadeaux et repartir en riant. À chaque maison, Flocon éclairait le toit d'une lumière dorée et Étoiline veillait pour que tout reste calme et sûr. Mais dans une petite maison tout au bout du village, quelque chose d'inattendu se produisit. Un petit garçon était encore réveillé. Il n'arrivait pas à dormir, trop excité par la magie de Noël. Il regarda par la fenêtre et vit une lumière dorée argentée traverser le ciel. Ses yeux s'écarquillèrent. « Maman, maman, regarde! Le traîneau du Père Noël! Et même, il y a deux petits rennes lumineux. »
Mais sa maman dormait profondément. Alors le petit garçon sourit et murmura : « Merci les petits rennes, je vous ai vus, je vais rêver jusqu'à la fin de ma vie. » Quand la journée fut terminée, le traîneau revint au pôle Nord. Le Père Noël descendit fatigué, mais heureux de cette journée. Il posa sa main sur Flocon et Étoiline. « Mes chers petits, vous avez fait plus qu'éclairer la route. Vous avez éclairé toute la nuit. » Les grands rennes s'approchèrent admiratifs. « On ne savait pas, on n'avait jamais vu une lumière aussi belle, » dit Tornade, un des rennes qui se trouvait juste devant eux. Flocon rougit. Étoiline lui lança un regard complice. Et depuis ce jour, chaque veille de Noël, Flocon et Étoiline ouvrent la marche du traîneau ensemble. Leurs lumières dorées et argentées se mêlent dans le ciel comme deux étoiles jumelles. Et si un soir d'hiver tu lèves les yeux, tu verras peut-être deux petites lueurs danser côte à côte au-dessus de ta maison. Ce sont Flocon et Étoiline, les deux reines qui ont appris qu'on brille toujours plus fort quand on brille ensemble. Merci d'avoir écouté cette histoire. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, d'autres histoires sont à venir. Un petit message pour les enfants. Si vous m'entendez, soyez sages avec vos parents, c'est vraiment très important. Je vous laisse avec de la musique douce.